Madre del Rocío, dueña, señor cura párroco de Almonte, rector de este santuario del Rocío, señora alcaldesa de Almonte, señor alcalde de Sevilla, Junta de Gobierno de la Pontificia Real e Ilustre Hermandad Matriz de Almonte, Hermandades del Rocío, Hermandades de Penitencia y Gloria que nos acompañáis, autoridades civiles, militares, querido Rafa, Madalena, toda vuestra familia, hermanos todos en la Virgen del Rocío. Me cabe el honor de presentar esta tarde uno de los actos más importantes del centenario, como es la exaltación y presentación del himno que con tal motivo hemos querido dedicar a la Virgen. Tan singular encargo ha recaído en la persona de don Rafael González Serna Bono, quien desde el primer momento se puso al servicio de nuestra hermandad y aceptó ilusionado afrontar esta tarea. Pero desde el primer momento, en una muestra más de su generosidad, quisiste abrir este proyecto a otras voces, grandes cantantes que han dedicado su vida a engrandecer esta devoción a través de sus coplas sevillanas y plegarias. Quiero desde este momento agradecer vuestra generosidad al prestaros para este encargo, la de todos las que habéis prestado vuestras voces sin remuneración alguna, movidos solo por la devoción y el amor que profesáis a la Virgen. Y especial mención y felicitación merece el maestro Jesús Bola, director musical del himno que hoy presentamos, por su dedicación y entrega y por la excelencia que su aportación profesional ha supuesto para este proyecto. Quiero también destacar y agradecer vuestra mejor disposición para que los beneficios que pudiera aportar el CD que se ha editado con el himno que vamos a presentar vayan destinados a la obra social de nuestra hermandad. En Rafa Serna concurren las mejores cualidades para acometer este doble y complementario encargo, la exaltación a la Virgen y el himno del centenario, tanto por sus méritos profesionales como músico, compositor, poeta, pregonero, como también por su profunda y sincera devoción rociera acreditada durante toda su vida. Casado con Magdalena Lirola y padre de tres hijos, pertenece a la Hermandad del Rocío de Sevilla, a la que está vinculado desde siempre con estrechos lazos familiares. En su faceta profesional es autor de infinidad de temas, más de 400, entre los que se encuentran algunas letras que son ya antológicas en el mundo de las sevillanas y de la canción rociera. Pero sobre todo, si por algo vamos a recordar siempre a Rafa Serna, es por su inolvidable pregón de la Semana Santa de Sevilla del año 2016. Antes de ese, pregonó también la Navidad en la ciudad de Sevilla, el pregón del cofrade, el de los armados de la Macarena. Dio su primer pregón con 18 años, precisamente en su hermandad, en la Hermandad del Rocío de Sevilla. Y yo no olvidaré nunca, pues allí fue donde nos conocimos, cuando hace ya más de 20 años coincidimos en Bruselas, cuando casi de rebote pronunciaste el primer pregón de aquella Hermandad del Rocío. Tiene concedida la Medalla de Oro de la Ciudad de Sevilla. Es miembro de honor de la Academia Latina de Grabación, autor igualmente del himno del Real Betis y de la Asociación de Síndrome de Down. Y ya desde hoy serás para siempre, querido Rafa, el exaltador de la Virgen del Rocío y el autor del himno del centenario
de su coronación. Todo empezó una mañana. Querido Rafa, qué inmensa alegría encontrarnos hoy aquí. Ya llegó el día, ese que soñamos el pasado lunes santo en Sevilla, lunes de rocío, de redención, junto a unos queridos amigos comunes en su casa. Todo se vuelve rocío. Devoto hermano de la esperanza macarena, a la que yo también llevo velas y oraciones, como bien decía nuestro querido Alberto García Reyes, y de nuestro médico de la bata morada, el señor del gran poder, como así se refería también a él nuestro querido Paco Robles, aquel que tanto sabe de nuestras penas, algunas más recientes de lo que nos gustaría, y de nuestras alegrías. Hermano de Santa Cruz, la hermandad de su padre y de tantas otras devociones sevillanas. Pero al final, si tienes que mirar al cielo de tu horizonte, se va tu alma con esta blanca paloma de Almonte. Cumpliste el sueño de tu madre, de que su hijo, el más pequeño, le pregonara a Sevilla. De buen seguro hoy tus padres, a los que tanto amas y recuerdas, estarán hoy más que orgullosos de verte aquí, escuchándote contar y cantar las glorias y alabanzas de la Virgen del Rocío en el centenario de su coronación canónica. Cómo orgullosos estarán tu esposa, Magdalena, tus hijos, tu hijo, el torero, el que llevaba en su traje de luces el día de su alternativa al Salvador de Sevilla y el verde de esperanza. También traigo aquí el recuerdo que recientemente nos dejaba y partía las marismas azules a tu suegro, don José Lirola, quien también fuera hermano mayor de la querida Hermandad del Rocío de Sevilla. Procedes de una familia cristiana, devota y rociera, y has formado la tuya en el mismo sentido. Has dado y sigues dando ejemplo de humildad, de serenidad, ánimo, paciencia, de aceptación siempre de la voluntad de Dios. Y esa es la mejor herencia que dejarás a tus hijos y que transmites a esta legión de amigos que te queremos por donde quiera que vayas. La Virgen del Rocío es alegría y esperanza nuestra. Esperanza, siempre esperanza. Esperanza a manos llenas, porque sin esperanza, ¿cómo encuentran consuelo nuestras penas? Manuel Machado decía que hasta que el pueblo las canta, las coplas, coplas no son. Y eso es lo que va a ocurrir con tu himno del centenario de la coronación. Que a partir de hoy, todo el pueblo lo cantará y se convertirá en la copla del pueblo a su Virgen del Rocío. Y si tienes que rezar, rezas diciendo su nombre, blanca paloma de paz, madre de todos los hombres. Termino, querido Rafa, con una frase que te dedicó nuestro admirado Carlos Colón cuando fuiste designado pregonero en la Semana Santa de Sevilla y que viene muy bien traerla hoy a colación. Decía él que a la hora de escribir un pregón o una exaltación, esto es siempre lo más importante. Lo vivido, lo sentido, lo llorado, lo rezado. Y de todo esto sabes más que nadie. Gracias, querido Rafa. Tuya es la palabra.
Dejó la noche fría paso al amanecer y llegó la luz del día. En alba de amanecía que dio la vida a su ser. Y nació la bien nacida y todo nació otra vez. Que en este mundo faltaba una madre que llevara en su vientre de mujer pura, blanca e inmaculada la semilla más preciada, brote de su gran poder. Pastora para un rebaño, mediadora de la fe, para lágrimas el paño, manantial para la sed, cura para los daños, ojos para el que no ve, siempre el último peldaño para llegar hasta él. La caricia del enfermo, la humildad donde creer, la razón de sin razones, cadenas sin eslabones que nos llevan a sus pies. Nació para darle vida al mundo, no solo a él. Por eso fue la elegida, una amapola entre espiga, paloma en Pentecostés, que vuela sanando herida a todo aquel que la mira agarrándose a la fe. Y así creó un paraíso. Por nombre lleva Rosina, y el único trono que quiso fue un simple tronco de encina. Eligió a un hombre sabio que andaba de cacería y mandó a hacer un santuario que siempre será su ermita. Las puertas del mismo cielo que huelen a menta y a jara, a lirio junto al romero, a lentisco y a retama, se abren al universo como rayos extendidos, brazos de los almonteños que fueron los elegidos. Ese es vuestro legado. Ese es vuestro destino, cantar a los cuatro vientos que la Virgen del Rocío es madre de los cristianos que vienen por los caminos, de los que no pueden verla, de los que nunca han venido, de los que están junto a ella y junto a ella se han ido, de las madres, los abuelos, de los padres y los hijos, de los nietos de sus nietos por los siglos de los siglos. No hay rincón en este valle donde no llegue Rocío, donde no suene tu nombre en los labios de los hombres sin sentir escalofrío, porque al mirarte, señora, se vuelve llanto el sentido y se te atraganta el alma con un nudo en la garganta que se convierte en quejío. ¿Dónde guardas las promesas y las miles de plegarias del pueblo cuando te reza? ¿Cómo aguantas los suspiros de tantas almas deshechas que buscan desesperada el fruto de tu cosecha? ¿Cómo puedes soportar el dolor de los gemidos? ¿A dónde llega tu bondad, esa enorme caridad que repartes a tus hijos? ¿Cuánta humildad en esa cara de niña guapa almonteña cuando ante ti se desarman las grandes obras maestras y se caen las torres altas, las murallas, sus almenas, se calman las tempestades y disipan las tormentas? Todo se queda pequeño. ¿Quién iguala tu grandeza? Eres el todo en la nada, en esta tierra creada, en el seno de tu esencia. Por eso tu catedral es la marisma entera, su cúpula el firmamento y un cielo lleno de estrellas. Para llegar a tu reino, un metro y medio de reja, forjada de mil perdones en fraguas de corazones donde el metal se hizo seda, para que todas las manos puedan agarrarse a ella. Y solo tres escalones donde el amor deja huella y se clavan las rodillas con la humildad más sincera. Ventanales celestiales de sol en las vidrieras y de plata seis varales celebran 100 primavera, 100 para coronarte, bendita reina almonteña. Querido párroco de Almonte, me ha venido estupendamente esa bendición. Presidente de la Hermandad Matriz y Junta de Gobierno, alcalde, alcaldesa de Almonte, mi querido alcalde de Sevilla, Juan Espada, maestro Romero, con su permiso, queridos hermanos y rocieros todos, esta mañana recibía una llamada que me partió el alma.
porque la que había recibido por la noche me decía que iba a pedir el alta voluntaria para poder estar hoy aquí conmigo. Y la de esta mañana era una voz que me dijo: se le ha roto el corazón. Yo te voy a pedir, madre mía, que me des la fuerza suficiente para seguir para adelante. Y me vaya a permitir que todo esto de hoy se lo dedique a mi hermano que ha fallecido esta mañana. Va por Javier Pérez. Señora mía, Madre de Dios y Madre nuestra, ante ti me entrego por entero y pongo en tus manos de reina mi vida y la de los míos. Mis sueños se han cumplido, mis males han sanado, cicatrizaron mis heridas. Y ahora vuelan mis manos sobre estas cuartillas como un torrente sin límite para decirte lo grande que es el caudal desenfrenado de amor que siento por ti. Fueron tantas las plegarias en noches oscuras. Te pedí con tanta fuerza desde lo más hondo de mis entretelas. Puse tu nombre en mis labios tantas madrugadas con la esperanza de ver amanecer y llenarme así de la luz de tu mañana. Me he sentado tantas veces en esos bancos, aunque fuera a la distancia, porque es tan fácil estar a tu lado. Solo con cerrar los ojos a kilómetros de ti, sientes los barrotes de hierro entre tus manos y el frío mármol en tus rodillas. La inmensa luz que te rodea ilumina el lugar donde te encuentres, una fría sala de hospital se convierte en tu ermita y una medalla en el pecho, la llave que abre el corazón de tu misericordia. Dame la comunión del fruto de tu vientre. Tú eres el sagrario sin igual de este mundo, porque yo sin ti soy absolutamente nada. Miren, aquí hay que venir con la verdad por delante. Por esas puertas hay que entrar sin miedo, dándole el pecho a la vida o a lo poquito que te quede de ella. Lo que nosotros decimos a nuestra forma y con nuestro acento, porque no os quepa la menor duda que así ella lo entiende mejor. Aquí hay que venir entregadito, con la barbilla clavada en el pecho y el arma por las nubes, hecho, derecho y a la misma vez deshecho. O se cree en ti o no se cree. No valen las medias tintas, porque cuando te miras, cuando te mira, no hay un solo rincón de tu ser donde puedas esconder tus miserias, tus flaquezas, tus penurias, tus errores. Ella te desarma y te desalma, te agita y te zarandea los sentimientos y luego te da la calma. Ella te empapa con la lluvia de la humildad y luego te seca envolviéndote en el lino de la esperanza. Almonteño, rociero, peregrino, romero, devoto, llámate como quieras, pero dilo alto y claro, sin miedos y sin complejos. Ahora es uno de los mejores momentos, ahora que más ataque recibe nuestra fe, nuestras creencias y nuestras tradiciones. Ahora, mañana y siempre, soy cristiano por la gracia de Dios y mi madre es la Santísima Virgen del Rocío, reina de las marismas y patrona de Almonte. Y aún así, señora mía, nos das el mismo amor que al incrédulo, porque todos somos tus hijos.
¿Puede ser más grande tu grandeza? Amor al que no te quiere. Y cuando lo das, lo haces mirando al divino pastorcillo que tienes entre las manos. Esa es la palabra del fruto de tu vientre. Esa es la lección que tenemos que aprender. Una mañana cualquiera, sin fecha en el calendario, vine a verte, madre mía, quería estar a tu lado. Recé mi salve de siempre y me senté en ese banco, solo en medio de la gente. Ser uno más entre tanto me hace sentirme fuerte. La carga de mis pecados es más liviana si puede y se hace más llevadera entre todos los que vienen. Y me pregunté, señora, ¿qué vendrá a pedirte ese? Que lleva más de una hora de rodillas sin moverse. Y aquella mujer que está sola, o eso a mí me parece, que a su lado muy cerquita hay una niña que tiene la mirada clavadita en las canas de su sienes. Y aquel que agarra dos velas con un temblique en las manos, como si la vida le fuera a incumplir solo ese encargo, ¿por quién tiene que ponerla? ¿Quién de su casa está malo? Y la que está en ese banco llorando, tragando el llanto, con los codos en las rodillas y la cara entre las manos, por quien reza conmovida, ¿qué es lo que te está implorando? Y esa con dos medallas de cordones renegríos que solo se agarra una, ¿de quién será mi rocío? Y el que está en esa esquina con los dos brazos cruzados, que de vez en cuando te mira y vuelve a estar cabizbajo. Y aquella niña pequeña con su madre de la mano, que mira en sí mismaíta al niño que está en tus brazos, cuántos rocíos le quedan para volver a tu lado, siendo ahora ella la madre con su niño de la mano. ¿Cómo se mide ese tiempo? ¿A corto o a largo plazo? ¿Con qué se atan los lazos que unen los sentimientos? ¿Quién delimita el trazo de lo que dura un momento? Se van uno, llegan otro, una corriente de hermanos, un rosario que a tus manos llega en caudal de devoto. Y hoy es un día cualquiera, ni da el sol, ni es primavera, ni siquiera mayo ha roto. Cerradas están las veredas y los caminos del coto. Ni se escuchan las guitarras, ni las gargantas a coro. No hay volantes en la falda, ni espuela llevan los votos. Y no hay carretas de plata, ni tu nombre está bordado con finos hilos de oro en los verdes sin pecado. No hay cintas en los sombreros, ni mujeres que en el pelo lleven romero enlazado. Hoy es un día cualquiera, un día más entre tanto. Lo digo para el que dice con malicia por sus labios que el rocío es simple fiesta y solo una vez al año. Que le pregunten a ese con un bastón en las manos si no la ve con sus ojos, ¿por qué la mira llorando? Si no puede ver su cara, ¿por qué le reza cantando? Y yo sentado en silencio, conmigo y con mi egoísmo, pidiendo, siempre pidiendo, ya no sigo. Voy a llegar a un acuerdo. Más, señora, no te pido que me doy por satisfecho si ahora mismo me perdonas todo el mal que te haya hecho, porque ya voy bien servido. Y a partir de este momento, lo que me hayas concedido, que sea para el que tenga el dolor más compungido, que lo mío son simpleza. Para ti, hija, sin sentido, si alguien más te necesita, dale pues todo lo mío. ¿Quién soy yo para pedirte, si ya me diste, rocío, el valor del que resiste, la fuerza del afligido, una mujer a mi lado y el amor de mis tres hijos y la certeza de saber que los seres que he perdido están detrás de tu manto como tantos peregrinos? El niño que está en tus brazos, creador del universo, tiene la cara morena de los vientos marismeños. Ese cordero divino es pastorcillo almonteño que en este pueblo ha nacido. Por eso es rey de tu reino. Por eso entre tantos niños presume del privilegio de estar siempre entre tus manos,
Bendito sea este pueblo. Benditas sean sus madres y los hijos que parieron. Benditas las tradiciones que mamaron de sus pechos. Ese amor para quererte que desata el desenfreno. Esa ilusión permanente. Ese querer porque puedo. Esa bendita locura que enloquece hasta el más cuerdo. Esa devoción latente grabada en el pecho a fuego. La vida por defenderte con sangre que enciende el celo. El deseo y el coraje del amor más puro y ciego, la razón de sin razones, el equilibrio imperfecto, el tiempo sin condiciones, las leyes las pone el pueblo, la dictan los corazones y la escriben sentimientos en cuartillas sin renglones. Lo que es verdad siempre es cierto, y en medio del desconcierto se derrama borbotones el alma hecha jirones que grita a los cuatro vientos. La Virgen sí tiene dueño, un pastor del cielo que presume dar monteño. Será lo que tenga que ser. Lo que tú quieras que sea. Y tú quieres que sea el bien. Pides poco a cambio de todo lo que nos das. Y prometemos cambiar y ser más cristiano cuando venimos a verte. Pero ¿cuánto dura esa promesa? No miramos más allá de lo que tenemos delante. No pensamos más que en lo que nos interesa. Nos agarramos con demasiada fuerza y sin pensar en la inmensidad de la frase que pronunciamos al recibir el fruto de tu vientre. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Ea, ya somos buenos. Ahora le doy una limosna al necesitado que está en la puerta y he vestido de limpio mi corazón. Ahora hago las paces con el que estaba enfadado hace tiempo y ya tengo otra vez un hermano. Voy a misa un par de domingos y ya soy un practicante por horas. Pido perdón, me doy golpes de pecho y ya me puedo poner la medalla. Vamos a implicarnos un poquito más. Vamos a darnos un poquito más. Vamos a querernos un poquito más. Vamos a darle a ella más alegría. Vamos a rezar de verdad, convencidos y convincentes. Esa corona que en esta fecha cumple 100 años, la pusieron en sus sienes nuestros mayores, convencidos plenamente de que en estos días lo celebraríamos. En nosotros está que dentro de otros 100 años siga este santuario en pie y la Santísima Virgen del Rocío en su altar. Hace más de un siglo te coronaron y solo dos hermandades lo presenciaron. Se construyó tu corona con oro de la nobleza, con arras de desposorio, con brillantes y esmeraldas y festivales de toro, con jornales de la siega, anillos de cardenales, con donativos de obispos, de nuncios y santidades, con alfileres de perla, con misterios de rosario y de miles de rocieros el sudor de su salario. Al monte, la fe de un pueblo que por ti siente pasión, celos, delirio y locura, la más pura devoción. Villamanrique te dio el rosario de tu aldea, Pila, La Palma y Moguer, una hilera de carreta, Sanlúcar de Barrameda, el camino de Doñana y un Guadalquivir de amores que hizo traer este Triana. El amor de su impaciencia llevó un brete en su cajón y 20 carretas coria por ver tu coronación y todo el calor de su gente llevaba Benacazón. Huelva la sal marinera, San Juan del Puerto alegría y Rociana la suerte de ser en esa ocasión su primera romería. Y Sevilla, ¿qué te dio? Además de diseñarla, de hacértela con sus manos y en tu frente colocarla, la palabra y la dulzura que salió del corazón en esa homilía de locura que dio Muñoz y Pavón.
Tu corona, madre mía, está llena de promesas, de plegarias, peticiones y de rezos que te rezan. Tu corona, madre mía, como las cosas bien hechas, está fundida en amor y repujada en la esencia del néctar que da color a la bendita pureza. Tu corona, madre mía, nace junto al dolor del amor que te profesan, a golpe de corazón, cincelada en la pasión de creer a ciencia cierta que eres la madre de Dios, la mejor de su grandeza. Tu corona, madre buena, tiene son y melodía, porque cuando el llanto suena, el eco de su agonía no repite nunca pena. No hay dolor si se te mira, ni sentencia, ni condena, ni una mirada esquiva. Tu corona, mi señora, es diadema escogida entre los rayos del sol que dan calor a los días, entre las flores más bellas llenas de paz y de vida. Tu corona, mi señora, es un rosario sin cuenta. ¿Quién contaría las horas en tu divina presencia? Tu corona, madre mía, es el destello en la penumbra, como un faro que nos guía, bella ráfaga que alumbra el cielo de Andalucía. Esa corona, señora, que en tu frente está ceñida, es el regalo de un pueblo que por ti daría la vida. Con corona o sin corona, para el monte eres la misma pastora y blanca paloma y reina de las marismas. El oro de esa corona es como la luz del faro que nos orienta siempre, un destello de tu poder. Y sirve para decirme cuál es siempre el camino bueno. Te busco, siempre te busco. Y a todas horas te encuentro. Tú eres el final del camino, ese punto en el destino que anhelan los sentimientos. Te canto, siempre te canto, ya con la voz rajada, rota por ese daño que hace el paso de los años y el tiempo en mi pentagrama. Te escribo, siempre te escribo, ahora con más sentido, con vivencias que han marcado los momentos del pasado, reviviendo lo vivido. Te hablo, siempre te hablo, y te rimo, te recito. Ser poeta de tu pueblo es un orgullo que tengo y además lo necesito. Una guitarra en mis manos y una copa de vino, una candela en el campo, una reunión de amigos y un viva de vez en cuando. Una manta por los hombros, en la sombra, en ese cuadro que relata lo que he sido, con silencio de letargo en el lienzo del olvido. Miro atrás y no hay camino. Delante está el paraíso y más allá está el destino. Con la rienda entre mis dedos tintinean los estribos y busco senderos nuevos entre los viejos olivos. Dejo mi huella en la arena por si otro quiere seguirla, que cortos son ya los pasos y es muy fácil distinguirla. Tengo ya tantos rocíos sudados en mi camisa. Momentos, tantos momentos, recuerdos que trae la brisa, pero todos son pasados, son pilares de la vida sobre mi pecho anudado, que van pasando sin prisa por las huellas del ocaso y dan pespunte a mis días en el hondo calendario que me cuentan las heridas. Sobre mi sangre colgado, este cordón que respira los aires de mi legado, que es herencia recibida que el tiempo no ha marchitado. Este cordón que transmina los aires que he respirado desde mi casa a la ermita y está negro por lo andado, pero nuevo porque aspira a volver muchos más años a tu vera, madre mía. Y yo que vengo del arco por caminos de esperanza, en mis entrañas te traigo una sentencia firmada que me tiene condenado a arrodillarme a tus plantas. Una sentencia que exige que la cumpla y que me vaya. Por eso en mi pecho siguen colgadas esas dos medallas. Mi rocío es esperanza y mi esperanza es rocío. Y levanto una muralla de cordones renegríos para que el lunes al alba, cuando ya haya amanecido, se llene paloma blanca la esperanza de rocío. Que sea el Espíritu Santo el que vino hasta tu altar para decirte rezando que la Santa Trinidad es tu misterio sagrado, el que cuente la verdad, el secreto bien guardado que tienes en tu mirada.
tienes el mayor misterio de Dios en tus entresijos, el Espíritu y el Padre, y entre tus manos al Hijo. Sabes lo que nadie sabe, tienes lo que no ha tenido jamás en la historia nadie, las tres únicas verdades que ningún sabio ha podido nunca jamás explicarse. Por eso solo tú ves lo invisible y lo infinito al llegar Pentecostés. Nos ves a todos rendidos, rezando siempre a tus pies, porque quien anda perdido se encuentra siempre en la fe, se encuentra siempre contigo. Lo que no se puede ver, tú nos lo enseñas, Rocío. Yo te confieso, madre mía, que he estado perdido muchas veces y que siempre me he encontrado a tu vera. Porque tú eres el norte, el faro, la estrella que indica el rumbo de lo inexplicable. Cada vez que me pierdo, levanto la vista y busco tu luz. Es por ahí, me dice. Y entonces siempre llego. Unas veces llego al lugar en el que está mi gente, pero la mayoría de las veces que te busco, Rocío, encuentro el camino hasta mí mismo. Dijo Cristo, conócete y te salvarás. Gracias a ti me he conocido y me reconozco mejor. No he llegado más lejos. Eso no tiene importancia, sino más dentro. Gracias a ti me reconozco en el que ya no tiene lágrimas, en la sonrisa del que agoniza, en la felicidad del que no tiene nada, en la pureza del mendigo, en la profundidad de los charcos donde seguramente se pierda el que no cree, en la hondura del que calla, en la pobreza del pudiente, en la riqueza del necesitado, en el hambre del que come y no deja comer, en la soberbia del que puede y no da, en la miseria del que tiene y no sabe qué hacer con ello, en la esperanza del que huye y te busca, en la oración del que no sabe rezar, en la verdad de todo el que entra por esa puerta sin saber todavía que tú eres el principio y el final. En ti, Rocío, me conozco. Sin ti, no sé quién soy. Para verme la cara, me miro al espejo. Para verme el alma, te miro a ti. Cuando las manecillas del reloj de los sentimientos se pasean por la esfera sin número de la nostalgia, los varales que sujetan el palio del anhelo se mecen al compás de una gaita afinada en la cadencia de las brasas imperecederas de la memoria. Llegó la hora que nunca dan las campanas de bronce de la espadaña de tu reino. Sin embargo, se vuelven locas repicando en una marabunta de notas imposibles de escribir en un pentagrama. Nadie sabe cuál es la clave, ni el tiempo. No hay acordes, ni medidas, ni silencio. La bendita locura del fervor de tu pueblo crea la sombra imaginaria e inapelable de un reloj de sol en el oscuro y cerrado manto de la noche. Las estrellas apenas llegan a percibirse tras el humeante resplandor de la pólvora sonora. Un murmullo reiterativo empieza a elevarse en la aldea y comienza a correr de boca en boca la frase que todo el mundo quiere escuchar. Ya está en la calle. La Virgen ya está en la calle. Ante las puertas de tu gloria no hay espacio más que para una desbordada devoción sublime. Minutos antes, tus hijos, tu pueblo, ha cumplido una vez más su sueño. No existe lugar en el mundo donde los corazones puedan estar más cerca unos de otros. Palpita el monte y late a su compás el mundo. Ahora ya no vale nada y todo vale un imperio. Quisiera contar, señora, lo que ve cada mirada, lo que siente cada corazón, lo que de boca en boca para adentro dice cada palabra que hay entre tú y tus hijos. Yo no puedo contar lo que siente el monte bajo sus andas, ya me gustaría. Yo solo sé que cuando la veo, siento que solo me mira a mí. Con eso me quedo.
Y no me queda más que decir, viva la Madre de Dios, dueña de todo en la tierra, que viva el pastor divino y la pastora almonteña, viva el que dijo de ti que no eras obra humana y bajaste de los cielos con el sol de la mañana. Viva el alba iluminando ese color de tu cara, que unos dicen que es de rosa y otros que acaramelada, y el cantar de los antiguos, virgen de la cara blanca. Yo pienso que ese color no está dentro de una gama, que solo puede encontrarse en las paredes del alma. Viva tu nombre, Rocío, viva la arena dorada del suelo de tu capilla el lunes de madrugada, viva el rey que te rezó con tu nombre entre sus labios el día que te encontró Alfonso X el sabio, y viva el lugar que eligió entre el Pinto y Abalario para ser pastora y reina con un niño entre los brazos. Viva la estela en el cielo, el silbido cohetero que acaba en golpe sonoro y despierta a los romeros. Viva la gaita en el alba que toca el tamborilero, soniquete para el alma, preludio de un día nuevo, y el café de Pucherete que se calienta en el fuego, el pan con ajo y aceite y los dulces de los pueblos. Viva el frío y el relente y la copa de aguardiente que encaja de golpe el cuerpo. Vivan las yuntas de bueyes, que vivan los carreteros que son los pies de la Virgen por caminos y senderos. Viva el frontil y la giada y la viga de madera siempre de blanco pintada y los mozos de las carretas que sirven para sujetarla. Vivan todas las veredas, los pasos del peregrino, las lindes y las cancelas y los alambres de espino y los puentes de madera, las bascas por el río, los juncos de la ribera, girasoles y chumberas y el olor del eucalipto. Viva mayo y sus umbrales de limpios amaneceres, viva el sol naranja y fuerte y el horizonte de frente lubricante atardeceres, viva la brisa suave, el aroma de las flores, las espigas, los trigales y la maraña de caña de verdes cañaverales, viva el cardo borriquero con sus espinas y la pena de nunca haber sido adorno del ala de su pamela. Vivan las garzas reales, el verderón, la cigüeña, todas las aves del coto, del mar a la canariega. Que viva el jardín prodigioso que es la marisma entera. Vivan los arcosnoques que le dan sombra a los sueños como alados alimoche por la mar de los enebros. Vivan las uñas de gato y los piños piñoneros, la retama y el jaguarzo, la jara blanca y el brezo. Que vivan las clavellinas que nacen entre el lentisco para ver las abubillas que acicalan de tomillo la blancura de la ermita. Viva el águila imperial que sobrevuela el romero y viva la semuchal de los caminos del cielo. Que viva que van a dar a la mar, porque allí levanta el vuelo la paloma celestial que nos llena de consuelo. Viva el árbol de la seda, el madroño y la lavanda y las flores de la espera que se marchitan al alba después de ver la carreta del Salvador plateada. Que vivan las castañuelas y los cantes de las garzas cuando la luz se refleja en los varales de plata. Viva el carrizo y la zarza, los tojos, la betalengua, las alondras embandadas, las huellas de la cigüeña, las herraduras clavadas en los huesos de la arena, los voladores sin alas, el relincho de las yeguas, los hinchos, las alambradas y el moho de las cancelas. Que vivan las espadañas presidiendo las haciendas y las fuerzas de las cañas aguantando las banderas que ondean en las entrañas del sol rojizo en la tierra. Viva Dios y viva España. Que vivan los sin pecado que coronaron la aldea, 12 cajones sagrados, cada uno en su vereda, que en aquellos duros años pasaron por la junquera y entre Torbisco y Almargo llegaron hasta su vera. Villamanrique primera, pilas viniendo del charco y el castillo de la reina de la palma del condado. Viva Moguer y el poeta de Platero por los campos y el río antes que muera. Viva Sevilla llegando con su forma trianera, Umbrete y Coria en el Vado bautizándose en el Quema. Viva el compás de Fandango por el caño de la Venta que suena desde Abalario por los carriles de Huerva, Benacazón, Hato Blanco, Bodegones, Las Macetas, La Raya, Finca de Gato, Rosiana y sus carretas, los bueyes y los caballos, y que vivan las filiales que han cumplido el centenario. Viva
vivan las hermandades y las misas de romero, el repique de campanas que tocan los campaneros. Vivan las salves cantadas por los coros rocieros y los vivas a la Virgen agitando los sombreros. Vivan todos los caminos que terminan junto a ella, trazados en la memoria de 7 siglos de huella. Que viva el cante sentido, venga de donde venga. Vivan las sevillanas y los fandangos de Huelva. Viva el ole de tu salve, himno de tu devoción que un día te regalara Manuel Pareja Obregón. Y las noches de tornero, el vado del río Quema. Que viva el cerro del trigo, el palacio, las arenas. Viva ese Guadalquivir que bajó desde la sierra para regar el jardín de tu marisma en la tierra. Viva ese mítico puente, el de los palos podridos, que parece de marfil si el marfil fuera un quejío. Que vivan los caseríos, los cortijos, las haciendas, que abren de par en par las puertas para el que llega. Que vivan las reuniones que en el camino te encuentras, donde se hacen amigos que no te pasan las cuentas. Vivan las caras morenas con surcos en las mejillas que dejan los lagrimones de alguna letra sencilla. Vivan los que peregrinan, que no pierden la querencia de abrirse paso en la ermita hasta llegar a tu reja. Vivan las promesas duras que encierran tantos misterios para llegar de rodillas de la puerta al presbiterio. Vivan los que vienen siempre y los que nunca han venido. Viva la luna que enciende antorcha por los caminos. Viva el fuego que se prende con chispa de escalofrío. Viva el niño que ya tiene el pastorcillo divino. Y vivan los ojos verdes que miran tras el rostrillo, que son los ojos que quieren llorar por lo que han perdido. Viva la madre de Dios, viva el llanto esmorecido de los que buscan su amor y aumentan la luz del río con lágrimas de dolor. Viva lo que yo he vivido, viva el tiempo que pasó y el que aún no ha sucedido. Vivan los rayos del sol y la noche que ha vencido al gallo y al ruiseñor. Viva la gente que ha sido, la que sabe, la que no. Viva todo el que ha sentido la fuerza de este ciclón con los huesos encogidos y muertos de devoción. Vivan esos corazones que laten por la alegría y lloran los sinsabores. Mañana será otro día, mañana, siempre mañana, volverá la amanecía y soñaré con tu cara, rocío del alma mía. Sin ti no serían nada la retahíla de viva, solo un montón de palabras que acaban buscando rimas. Sin ti no serían nada ni los años ni la vida y no tendrían sentido ni las noches ni los días. Por eso bajen las carretas sin pecado concebida, con varales de madera o de la plata más fina y bordada en terciopelo esa carita divina o tallada con esmero por cinceles y escofinas y 2 cintas de colores desde el techo hasta la viga y los candelabros con velas que alumbran las 4 esquinas y una yunta con su guarda o mulas con campanitas y un carretero delante que le habla y que las mima. Pero lo que a ti más te gusta es la nube del romero que a tu lado peregrina y entre tantos sin pecado que llegan hasta tu ermita, solo uno va en las manos y lo porta un caballista. Ese es el de tu pueblo, el que cambió la rosina por el rocío del cielo, el que más te quiere y cuida y vela siempre tu sueño. El sin pecado de la Virgen es el de los almonteños. Viva este tiempo escogido con la madre del Señor por los siglos de los siglos. Viva el monte y su fervor donde nació el señorío. Viva el niño, viva Dios y la Virgen del Rocío.
se me ha quedado la pierna. Rafa, yo no puedo hablar. Gracias, siempre. Gracias por lo que nos has dado esta noche. Que la Virgen te bendiga siempre. Unos minutos, seguimos todos como estamos, vamos a proceder al estreno del himno del centenario, que es también obra de Rafa Serra. Pido unos minutos simplemente mientras se preparan todos los músicos y los intérpretes, y a continuación lo estrenaremos.
Señora, pastora, alumbra el camino, la luz de mi aurora,
lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas. Al monte será siempre el reino donde me corona. Rocío, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora. Lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas. Al monte será siempre el reino donde me corona. Las veces que te corone y que en todas esas sean Rocío siempre tu nombre, que sea cien por cien veces la luz eterna del tiempo, ráfaga fundida en bronce, y que todas sean siempre para reinar desde el monte. Y en ese mismo momento nacieron todas las flores del jardín del universo, y tu reino estará al monte, madre de las montañas. Y si tengo que rezar, rezo diciendo tu nombre, paloma blanca de paz, madre de todos los hombres. Y si tengo que cantar, canto al compás de tus vientos, de la marimba por dentro. Y si tengo que mirar, ¿dónde se va mi alma contigo, reina y pastora del monte? Rocío, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino de mi corona. Dios, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino donde me corona. Señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino donde me corona. Rocío, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino donde me corona. Rocío, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino donde me corona. Rocío, señora, pastora que alumbra el camino, la luz de mi aurora, lucero que ilumina el tiempo de todas mis horas, al monte será siempre el reino donde me corona. Paloma, viva la reina de las marismas, viva, y viva su pastorcito divino.
Jesús. Thank you.